بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor تأكيد وجوب الزكاة, lor lobligasion de az-zakat. Hadith 1212. وعن أبي أيوب رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari رضي الله عنه، أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, ki enn dimoun finn dimann Rasoulullah, le Prophète صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل يدخلني الجنة. Inform mwa konsernan enn aksion ki, kan mo pou fer sa, li pou fer mwa rant dan Jannat. قال, Rasoul صلى الله عليه وسلم reponn li: تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. تعبد الله, to fer Allah so ibadat, لا تشرك به شيئا, e to pa asosie nanye ni personn avek li. Savedir to pa fer shirk. Enn kiksoz tre inportan dan din, baz, pilie din, se nou fer Allah سبحانه وتعالى so adorasion exklizivman. Savedir pa asosie nanye ni personn avek li. Ena lezot ki zot pa ador Allah ditou, zot ador lezot. Ena ki ador Allah سبحانه وتعالى, me anmemtan zot ador bann lezot. Ena ki zot ador Allah, me selman anmemtan zot donn bann atribi, bann kalite ki rezerve inikman pou Allah سبحانه وتعالى, zot atribie sa a bann lezot. Sa se bann diferan kalite, bann diferan form shirk ki ena. Alor ki la, seki rekomandasion ki li pe donn sa dimoun la, e nou tou dayer, nou sipoze koumsa, se ki nou fer Allah so ibadat exklizivman, pa asosie nanye ni personn avek li, سبحانه وتعالى. وتقيم الصلاة, e ki to etablir namaz, وتؤتي الزكاة, e ki to donn zakat. Donk, to fer namaz e to donn zakat. Ankor enn fwa, nou trouve namaz avek zakat mars ansam. Apre ki li finn koz iman, donk tawhid, li finn koz iman, namaz, zakat. Donk, sa trwa la ansam, trwa premie pilie de Lislam. Apre sa, li'nn azout enn lot bout, وتصل الرحم, e ki to gard bann bon relasion familial, bann relasion disan. Mo ti explike lot fwa la, kan nou ti fer sa sapit la, الرحم, se lamatris. Enn de bann explikasion ki nou ena, se lamatris. Savedir, se sa plas dan vant enn madam kot enn ti bebe li pran, li devlope avan ki li pran nesans. Donk sa, li bien signifikatif sa. Get ki mo arab, get ki mo Rasoul صلى الله عليه وسلم inn servi pou sa. Donk, ena enn lien direk avek enn mama, ena enn lien direk avek disan. Savedir sa lien la, li telman inportan, Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dir dan boukou plas. Mem nou finn lir dan hadith qudsi, Allah سبحانه وتعالى dir ki sa relasion familial la, selwi ki koup sa, mwa mo koup relasion avek li. Selwi ki koup relasion avek so frer, ser, so fami disan, alor Allah koup relasion avek li. Enn zafer extrememan grav sa. Koup relasion avek frer, avek ser, koup relasion avek bann fami disan. Alor, nou trouve dan hadith, nou ti fer kelke tan de sela, nou ti aprann ki mem enn dimoun so fami tourn ledo avek li, ouswa zot pa azir bien avek li, li dwa zot sa, li bizin azir bien avek zot. Li bizin toultan pe tann sa lame la. Nou finn trouv bann hadith kot bann sahaba vinn plegn avek Rasoul صلى الله عليه وسلم, mo pe fer sa pou mo fami, me li, li pe tourn ledo avek mwa, zot pa pe, koumadir, zot pa pe rann sa, li pa resiprok, sa tretman ki li finn done la. Me malgre sa, Rasoul صلى الله عليه وسلم toultan finn rekomann gard bon relasion familial, li extrememan inportan. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, selwi ki anvi gagn barakat dan so lavi, savedir li viv lontan e li gagn barakat dan so lavi, dan so manze, bwar, dan so sibzistans, dan so lasante, tousala, alor ki li gard bon relasion familial. E se enn de bann kiksoz ki nou bizin montre nou bann zanfan depi tipti mem. Nou pa atann ki kan li vinn gran, lerla li pou al konpran par li. Depi tipti mem, bizin fini montre li sa kiksoz la, li tro inportan sa. Fer li rekonet bann manm de lafami, donn sakenn so valer, montre respe anver sakenn parmi sa bann. Malerezman, zordi, se enn de bann lakinn ki ena, parski nou trouve enn de bann rezon, se ki depi tipti mem, zanfan la pa finn gagn sa fason viv la. Me okontrer, ena mem sertin bann paran, zot mont zot bann zanfan kont sertin manm de lafami, fer zanfan la grandi avek laenn pou sertin manm, pou lot manm, parski paran la finn gagn problem avek li, parski li panse lot la, la inn mal fer, ouswa li koumsa, li koumsa. Alor sa, se bann zafer ki din finn vinn derasine sa. Alor si enn dimoun li swiv din bien, alor li extra inportan ki li get bien bann relasion familial. Parski sa ena enn linportans dan axirat kouma nou hisab pou ete. Donk sa sahabi la, li finn gagn sa konsey la. Alor kifer, nou poz kestion, kifer linn dir li, tasilur rahim, kifer li finn met relasion familial ladan? Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konn bann zafer. Li konn dimoun la so leta. Petet sa dimoun la, li ti bizin sa konsey la, sa moman la. Petet li ena enn problem ladan, ki li bizin al gete. Petet sa dimoun la, li pa bien avek so fami, donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann li pou sa. Ouswa petet ena bann lezot rezon ankor ki nou pa kone. Prosin hadith ki resanble, 1213, wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, raporte par Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu anhu, anna a'rabiyan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqal, ki enn bedwin, donk enn a'rabi, se enn dimoun ki viv dan dezer, ki pa tro mingle avek sivilizasion. Donk, nou kone ki tretman ki rezerve a bann Arabi diferan, kifer? Parski zot konportman mem diferan, zot kiltir diferan, zot fason ki zot ete mem diferan. E zot pou trouve ki dan hadith la osi, inn mansione Arabi. Donk, inn spesifie ki se sa kalite dimoun la sa. Donk, li finn vinn get le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltul jannah." Montre mwa enn kiksoz, enn aksion ki, kan mo pou fer li, mo pou rant dan Jannat. Donk, ankor enn fwa, nou trouve sa dimoun la, li pe rod aksion pou rant dan Jannat. Qal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ta'budullaha la tushriku bihi shay'a." Touzour premie zafer, fer ibadat Allah, pa fer shirk. Res lor tawhid. Si enn dimoun pena tawhid dan li, pena sime li rant dan Jannat. Enn dimoun pena tawhid, kanmem ki kalite bon dimoun li kapav ete lor later. Toultan nou bizin rapel sa, soulign sa. Ki kalite bon dimoun li kapav ete, me si li dan shirk, alor Allah pa pardone. Nou rapel ayat Koran, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika." Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pardonn ki enn dimoun fer shirk. E apar sa, li pardonn tou pese. Nou pe dir, Yawmul Qiyamah. Si enn dimoun linn fer shirk lor dunya, apre linn repantir, linn lav so lame avek tousala, linn vinn lor tawhid, li res ferm lor din Islam, Allah pou pardonn li definitivman. Me la, li pe dir ki kan enn dimoun inn al rann kont ena shirk, linn al rann kont antan ki enn dimoun ki'nn fer shirk, alor sa, li pa pou gagn pardon pou sa. Me par kont, bann lezot pese, Allah pou pardone. Donk, si enn dimoun inn fer shirk, linn al rann kont, lerla fini. Ki Allah protez nou, ki Allah protez nou bann zenerasion. Pir pese ki enn dimoun kapav fer vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, ki li asosie enn lot apart li, apart Allah, dan so ibadat, ouswa dan so konsiderasion antan ki Bondie, subhanahu wa ta'ala. Alor, to ador Allah e ki to pa fer shirk avek li. Wa tuqimus salah, e ki to etablir namaz, wa tu'ti az-zakat al-mafrouda, e ki to donn zakat al-mafrouda, savedir seki finn fer faraz, seki obligatwar. Alor la, spesifie, donk, li pa met sadaqa lor li. Savedir la, nou pe trouve, li pe donn dimoun la le strict minimum. Li dir mafrouda, seki obligatwar lor twa. Savedir sa 2.5% la, si to malikun nisab, kouma nou ti aprann yer, dimoun ki wajib pou li donn zakat. Donk la, nou trouve ankor enn fwa sa trwa premie pilie la, iman, namaz avek zakat. Apre, li kontigne, li azout enn katriem pilie, wa tasumu Ramadan, e ki to gard roza dan Ramadan. Alor, lezot hadith, ena pa'nn mansionn Ramadan, ankor enn fwa, nou dir pou boukou bann rezon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone. Li posib osi ki pa ti ankor vinn obligatwar, Ramadan. Roza Ramadan, kitfwa pa ti ankor vinn obligatwar, parski sak bann kiksoz finn ena bann moman kot sak kiksoz finn vini, e lerla, kan nou lir enn hadith, donk li inportan, ena fwa, li inportan, nou bizin sitie li dan letan. Lerla nou pou konpran li pli bien. Wa tasumu Ramadan, donk, e to gard roza Ramadan. La, li met kat pilie de Lislam devan li. Li pa finn met Hajj. Li pa finn met Hajj. Kifer? Parski posibleman Hajj pa ti ankor vinn faraz, ouswa, kouma bann oulama explik nou, li pa'nn anvi met sa fardo la anplis lor sa dimoun la. Li kone sa dimoun la, si li fer sa, sa, sa korek. Aster la, posibleman, dimoun la, li pena mwayin pou li fer Hajj. Li enn bedwin ki pe viv dan dezer. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li konn sitiasion sa dimoun la. E la, nou pou trouve ankor enn fwa ledikasion, kouma bann oulama explik nou, ki li pe donn li bann le strict minimum dan din. Li pa pe met kiksoz anplis lor li, li konn dimoun la so kapasite, donk li pa anvi met fardo anplis lor dimoun la. Alor, bann oulama explike ankor ki la, a sa moman la, li pe dir sa dimoun la, to fer sa, to fer sa, to fer sa, to pou gagn jannat. Me Rasoul sallam, li kone kapav ki apre sa dimoun la, kan li pou fer sa, li pou arive gagn plis konpreansion. Li posib se enn dimoun ki fek anbras Lislam. Ale, ale, dimoun la, li pou konpran din pli bien e li pou fer bann lezot zafer ankor. Posibleman, sa dimoun la pou revini. Li pou revinn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa ankor ki mo kapav fer. Donk, ale mem koumsa. Donk, kouma nou finn trouve dan lepase, resaman avek bann hadith, kouma li ti ansegn Muaz ibn Jabal, radiyallahu anhu, step by step. Montre zot sa. Apre, si zot dakor, montre zot sa. Apre sa, si zot dakor, montre zot sa. Tigit par tigit, konstrir bann kiksoz lor bann dimoun. Alor, sa, se enn eleman de pedagozi ki inportan. Nou pa pou kapav fer tou enn sel kou, alor nou fer li tigit par tigit. Me nou pa pe dir ladan ki enn dimoun, li kapav, dizon, li fer zis de ler namaz, apre li dir trwa la, non, apre mo pou fer. Li pa koumsa. Get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer la. Sa trwa la, li met li enn sel la. Savedir iman, roza, namaz avek zakat, sa bizin fer la. Pena konsesion ladan. Mem dimoun ki nouvo, tousala, bizin fer sa. Ramadan, li pa'nn mete ki fer, parski posibleman dan 7, 8 mwa ki pou ena Ramadan. Ziska sa, dimoun la pou konpran. Ouswa bann lezot rezon ankor. Hajj, li pa'nn mete parski enn fwa dan lavi li kapav fer. Me sa trwa kiksoz la, iman, namaz avek zakat, sa li inportan. Alor la, pena konsesion, se premie kiksoz. Sa trwa la, li kont dan premie. Parski li tro inportan. Alor, hadith kontigne, sa dimoun la dir, qal, li dir, "Walladhi nafsi biyadih", mo fer serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, savedir mo fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ankor enn fwa, nou resouligne, biyadihi isi dan so lame, pa vedir so lame. Allah kone ki vedir lame. Donk la, nou konpran, savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li dispoz de lavi bann dimoun. Li fer serman lor Allah, "La azidu ala hadha", mo pa pou fer nanye plis ki sa. Ena lot riwayat mansione ki li dir, "Mo pa pou fer nanye plis ki sa, ni mwins ki sa." Kouma nou ti trouve dan kelke hadith avan, sa lot dimoun la ti dir, "Mo pa pou fer nanye plis ki sa, ouswa mwins ki sa." Falamma walla, donk, kan sa dimoun la finn tourn so ledo, finn ale, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, donk, avek bann sahaba ki ti la, "Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil jannah", selwi ki li kontan trouv, get enn dimoun ki parmi bann dimoun jannat, "falyanzur ila hadha." Alor ki li get sa dimoun la, sa bedwin la. Ki li'nn fer? Li'nn vinn rod enn mwayin pou li gagn jannat. Li finn vinn dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bann aksion ki li fer, li pou gagn jannat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li sa bann kiksoz la. Li dir, "Mo pou fer sa," mem si li dir, "Mo pa pou fer nanye anplis." Li dir, "Mo pou fer li." Alor sa dimoun la inn gagn jannat. Biensir, depandan lor so sitiasion. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li'nn dir sa dimoun la inn gagn jannat. Alor la, nou kapav poz kestion, me ki ariv bann ashara mubashshara, ena, kouma nou kone, ena 10 parmi bann gran sahaba ki finn gagn, nou apel zot bann ashara mubashshara, bann 10 ki finn gagn bon nouvel pou zot gagn jannat. Alor, ena boukou lezot ankor ki finn gagn nouvel jannat. Par exanp, Sayyida Fatima radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi. Li, so tit ki finn donn li, se sef de tou bann madam dan jannat. Donk, definitivman, li pe gagn jannat. Sayyidina Al-Hasan avek Sayyidina Al-Husayn, radiyallahu anhuma, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so bann ti zanfan. Sayyida shababi ahlil jannah, sef de tou bann zenn dan jannat. Donk, definitivman, zot pou gagn jannat. Koumsa ankor, konbien bann sahaba finn gagn tit jannat? Ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa pou zot ki zot pou rant dan jannat bighayri hisab. Nou rapel, nou ti lir hadith konsernan Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu. Koumsa ankor ena. E nou, nou akida, se ki tou bann sahaba pou gagn jannat. Zot tou pou gagn jannat. Me lerla, ashara mubashshara, se bann dimoun ki spesial, e dan enn sel, kouma dir, dan enn sel enonse, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir ki zot pou gagn jannat. E sa bann dimoun la, zot grad enn lot, ki nou servi sa tit la, kouma dir, pou donn zot valer. Radiyallahu anhum. Aster la, sa dimoun la, nou kapav poz kestion, be, li dir li pa pou fer plis ki sa, me selman li pou gagn jannat. Me ki ariv bann dimoun? Eski bann dimoun bizin dir, "Non, nou aret la mem, Nou pa fer nafil, nou pa fer tahajjud, nou pa gard roza nafil, sadaqa, nou fer zis sa 2.5% la, nou pa donn enn tigit anplis nanye dimoun ki mizer. Non, fode pa nou konpran sa dan sa hadith la. Nou pou trouve ki sa dimoun la, li'nn dir sa dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa dimoun la dapre so sitiasion, enn bedwin. Me par kont, komie hadith ena, par santenn, par milie, ki li finn rekomann so bann sahaba, e donk nou, pou fer bann zafer anplis, komie ena lor sadaqa, komie ena lor bann nawafil, lor bann sunan. Donk, li depann lor sitiasion. Enn lot pwin inportan ladan, se ki, e se sa ki, kouma dir, li fer le pwin dan sa hadith la, dan sa sapit la, se ki sa dimoun la, li finn aksepte iman, li finn aksepte namaz, li finn aksepte zakat e li finn aksepte roza Ramadan. Alor, sa dimoun la, li ena iman, li finn aksepte bann pilie Lislam. Donk, sa dimoun la, li ena iman, e selwi ki ena iman, definitivman, li pou rant dan Jannat. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou iman ferm, ki li fer nou res ferm lor bann pilie de Lislam e ki li fer nou ankor fer bann lezot, fer bann kiksoz anplis pou ki nou raprose avek li, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, nou bann zanfan, nou bann desandan, nou bann fami, gagn Jannat, vinn parmi bann dimoun Jannat, fer nou pran enn sime ki pou al ver Jannat, ki li gid nou ver Jannat, lor noumem nou pa pou kapav, nou pou perdi. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik gard bann bon relasion familial, bann relasion ki'nn kase, nou refer li, e bann relasion ki ena, nou gard li ferm, e ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat lor nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.